Já, komið sær. Ég ætli þessi myndbænd að fara við það hvernig við setjum Python forritun umhverfið upp á Windows-vél. Þið hafið aðgang að öðru myndbandi þar sem ég fer yfir hvernig maður setur Python upp á Mac-vél, en hér einblýnum við semst á Windows. Það fyrsta sem við þurfum að gera, ef það er gott að gera, er að athuga hvort að Python sé yfir höfuð þegar uppsett. Og til að gera það, þá er kannski þægilegast fyrir okkur að opna command prompt sem þið geti gert til dæmis með því að slá inn cmd eða leita á command prompt og opna það þannig eða opna það af stikun eins og ég hefði getið gert hérna hjá mér. Nei, það var vegna eins og ég var þegar með annað command prompt opið, já, svona. Jæja, ég er sem búin að opna eitt command prompt og ef ég slæ inn hérna Python, þá í mínu tilviki fer Microsoft Store í gang og ætlar að bjóða mér upp á það að setja Python inn í gegnum Microsoft Store vegna þess að Python er ekki þegar uppsett. Og þetta er vissulega einlega. Ég gæti ítt á get hérna og þá myndi ég setja inn Python 3.9. Ég ætla þess að vera ekki að fara þessa leið vegna þess að ég er ekki viss um þetta gerist endilega svona hjá ykkur. Og það eru ekki ætli að fara sömu leið og ég gerði í myndbandinu uppsetningu á Mac. Það er að segja, ég leita hér að Python download í Google, fer hérna á þessa síðu sem heitir python.org downloads og þá kemur hérna download the latest version for Windows sem er 3.9.6. Ef ég smelli hér á, þá ætti hún að hlaða hérna niður, já, hérna er hún að hlaða niður uppsetningaforritinu sem er svokallega executable, eitthvað sem ég get keyrt og þegar það er búið þá get ég sett open eða tvísmelt á þetta og þá ætti það að starta hér, já, install Python 3.9.6 og það sem er mikilvægt hér er að velja hérna að Python 3.9 to path. Við sjáum að eftir okkur þetta er mikilvægt en stuttum árið þýðir þetta það ef við gerum þetta þá nægir okkur inn í skipanarskilinu að slá bara inn Python og skipanarskilinu finnur finnur Python forriti sjálft hvar svo sem það hefur verið sett inn vegna þess að við segjum að Python 3.9 to path. Annars sem ég ætla að gera hér er að velja custom installation vegna þess að ef ég installera beint hérna þá stingur hún upp á því að setja þetta inn á eitthvað share users, run app data, local program og svo framvegis sem mér finnst ekki verið rétt slóð og að mér skusti allavega dálítið djúp slóð. Þannig ég ætla að velja custom installation, next og ákvaða sjálfur hvar ég vil setja þetta Python forrit, þetta Python umhverfi, ætla að setja það hérna undir share users app Python. Þetta er svona styttri slóð og mér finnst það betur, þetta er ekki heima þarna svona djúpt niðri. Þannig að svona ætla ég að gera þetta og segja svo bara install. Og þá fer þetta sett upp í gang og það er ýmislegt sem ég sé sett inn, ýmis konar tól sem að fylgja Python uppsetningunni. Við þurfum vissulega ekki á öllu þessu að halda í þessu námskeiði en gætum þurft á því að halda seinna þér. Þannig að það er ágætt að leyfa þessu bara að klárast og setja sérst allt saman inn. Þetta er sem stúkaf eins og að sjáu hérna, Python 3.9.6. Þegar að þið setja þetta inn þá gæti verið að þið sjáu nýri útgáfu. Þetta er jú alltaf að þróast og þá getið bara sett þá útgáfu inn og það er allt í fína. Aðal máli er það að setja inn útgáfu 3 punktur eitthvað en ekki 2 punktur eitthvað. Eins og útgáfa 2 punktur eitthvað er eldri útgáfa Python sem við notum ekki í námskeiðinu, en 3. eitthvað er nýrri útgáfa, taldum eitthvað breytingar á milli útgáfu 3 og útgáfu 2 af Python. Leifum þessu nú bara að klárast. Þarna keyrist einmitt add to path.
Nú, setup og successful og þá segi ég bara close. Nú, þá spurningin gekk þetta, það kom vissulega fram að þetta hefði gengið, en hvernig get ég gengið úr skuggum að sjálfur allt sé fína? Já, ef ég opna aftur command prompt núna, þegar ég verða til að sjá til gangur skuggum hvort þetta sé í lagi, þá þarf ég að loka command promptinu, opna svo aftur cmd, til þessi svokallega skipanasker, og slægin Python hér. Já, nú sé ég að túlkurinn fer í gang, þessi Python túlkur. Og hér segir Python 3.9.6 sem er einmitt útgáfan sem ég sett inn. Og nú býður túlkurinn eftir því að ég slá eitthvað inn. Þannig að hér get ég slegið inn einhverja Python skipanir sem verða síðan túlkaðar á túlkinu. Og þetta dæmi gert er að gera eitthvað svona í fyrsta skipti sem að er að prófa eitthvað nýtt forritunum hverju. Ég er að prenta út hérna Hello World og það prentast vissulega út hérna tilbaka. Þannig sjáum við Hello World setja í innan gæsalapp og þá er þetta svo kallega strengur sem við förum í seinna. Ég get líka svona að prófa einhverja svona reiknisegð eins og 1 plus 2 og ég fæ 3. Þannig að þetta segir mér að allt sé í fína. Þegar ég sló inn Python þá startaði útgáfa 3.9.6, hún startaði sér upp, það er svo útgáfa sem ég sett inn. Og ég prófaði að slá inn tvær skipanir sem voru túlkaðar rétt af túlkinum. Þannig að nú getur sér bara kvitt hérna, svona og hætt. Nú þannig að þetta verður stelt vera í fína hjá mér. Annað sem ég gæti prófað er að keyra forritunar ritið svo kallað. Þannig að það sem ég var að gera núna, ég var bara inn í túlkinum, ég var ekki inn í svo kallum forritunar ritið sem gerir mér auðvitað hátt. Mögulegt að skrifa forrit og ég ætla að gera það með því að keyra hérna upp eitthvað sem heitir idle sem komið mitt með uppsetningunni, þið sjáum við hérna idle python 3.9 og ég ætla að velja hérna options, ég ætla að sjá hvað við getum stýrt aðeins stærðin og letrun, já, hérna, ég hef ekki farið 14 hérna, apply, svona. Og hérna get ég gert svipa og ég var að gera áðan. Skrifa hérna pengumskipinu og þetta takk eftir að ég er bara hér inn í túlki. Á nákvæmlega sama hátt og ég var inn í túlkinu í skipinu, túlkinum í skipinarskjölinn áðan. Og þá getur maður spyrir sig, betur hver er þá eiginlega munurinn? Jú, hann er sá að hér inn í idle, þá get ég búið mér til skrár og vistaðar, ef ég segi file, new file, og ég segi hér, nú ætlum ég að skrifa sem svo Python forrið sem ég ætlum vista á diskinn. Þetta Python forrið er mjög einfalt, það skrifar út hello og skrifar svo út niðurstöðuna 2004. Nú ætlum ég að vista þetta forrið, save as, geyma það hér, kalla það bara test, að vista sem test.pyslon, pyslon er endingin fyrir Python, vista það svona, nú þarna var greinlega til áður, allt í lagi, í mín tilviki, þannig að ég ætla að skrifa yfir það, og nú ætla ég að keyra það, þannig að ég get þetta run module, og nú keyrist þetta forrit og skrifa út hello 8, vegna þess að ég er 2048, og þá ef ég til dæmis loka þessu, og fer inn aftur, keyri aftur inn seinna meir, segjum ég segja að gera þetta núna bara daginn eftir eða eitthvað, vil bara keyra aftur forritið mitt. Þá get ég bara að sóta file open, hérna testforritið, þarna inn, sé ég að þetta inniheldur þessar tvær skipanir sem ég var búin að setja inn, segir run og run module og það keyrir aftur. Þannig að forritunar umhverfið er ritill eins og idle gerir manni kleift að skrifa forrit, vista það á diskinum og keyra það svo bara aftur þegar að manni sýnir svo. Þetta er aðeins öðruvísi ef maður ber þetta saman við Python túlkin hérna í skipana skilinni. Þannig að ég get ekki skrifa forrit hér og vista það á kert síðar. Ég get eingöngu slegið inn ein og eina skipun og sérhver skipun er túlkuð
ein í einu og ég get ekki vista forritið hér. Þetta er munurinn. Þá held ég að þið komið með nægar upplýsingar til þess að geta sett upp Python á ykkar eigin Windows-vél.